Inn 7 er aswar, mersi ou pe get linformasion dan laktialite. Depi zordi apremidi, Metro Express inn koumans vwayaz pasaze ant Quatre Bornes ek Phoenix. Premie Minis inn fer inogirasion azordi. Pravind Jugnauth dir sa nouvo lalign la pou amelior lavi bann vwayazer. Plis ki 100 000 doz vaksin pediatrik Pfizer inn rant Moris azordi. Kanpagn vaksinasion anti-Covid pou bann zanfan ant 5 ek 11 an pou koumanse biento. Dan Lamerik, preske 10 milion zanfan inn fini fer vaksin. Dan Rodrig, Per Jean Rex Casimir inn ordone nouvo pret vikaria apostolik ek deor fe de fore dan Siberi inn fer 10 mor. Madam, misie, bonswar. Lalign Metro Express ant Quatre Bornes ek Phoenix inn large azordi. Premie Minis ek bann lezot eli dan larezion inn fer inogirasion. Selon Pravind Jugnauth, sa nouvo lalign la pou transform peizaz dan sa rezion la ek li pou osi amelior lavi bann vwayazer. Premie Minis inn osi remersie Lenn ek sekter prive pou zot kolaborasion dan sa proze la. Li dir ki devlopman sertin proze li neseser malgre sitiasion ekonomik difisil. Pravind Jugnauth inn osi kondann bann akt vandalism dan Barkly akot bann domaz ti anviron 13 milion roupi. Madvi Jagannath. Lavil Quatre Bornes ek Phoenix finn relie aster la atraver faz 2B de Metro Express. Sa lalign komersial la, ki etann lor enn distans 3,4 kilomet, li finn ofisielman lanse azordi par Premie Minis. Akonpagne de bann eli sa rezion la, Pravind Jugnauth finn fer sa traze la depi Phoenix ziska lagar Quatre Bornes. Lor sa alignman la, ena trwa are, setadir stasion Phoenix, Trianon ek Saint-Jean, dote de bann fasilite similer a seki ena dan bann lezot stasion metro, avek bann distribiter tike ek kiosk informasion interaktif. Allô ? Allô, bonjour, est-ce que je peux vous aider ? Oui. Qu'est-ce que vous nous conseillez là ? De rester sur la station ou bien de monter sur le train ? Où est-ce que vous voulez partir ? Ben, à Vacoas. Moi, je suis là pour aider les passagers, pour donner toutes les informations, que ce soit les nombres de tickets, comment faire, comment acheter des cartes, comment mettre de l'argent sur les cartes. Premie Minis finn dir ki lalign Quatre Bornes Phoenix de Metro Express, li pe vinn sanz peizaz ek kotidien bann abitan. Pravind Jugnauth finn soulign kolaborasion sekter prive ek Lenn dan extansion proze Metro Express. Mo pena absoliman okenn dout ki nou pe trouv ki manier le vizaz de tou bann landrwa kot metro pe traverse pe sanze. E mo bizin salie sa travay ki finn fer. Mo bizin osi salie lintere ki le sekter prive pe demontre, e sirtou ki nou le kolabore pou ki amenn plis devlopman le long du trajet du métro. E mo bien kontan la ki devan nou, nou trouv enn lexanp konkre de kolaborasion ki ena gouvernman e sekter prive, kot le sekter prive, lakonpagni d'Ascencia, pe finans enn stasion avek zot larzan. E nou kone osi ki manier a Victoria, le Urban Terminal, sa osi finn fer avek kolaborasion du sekter prive. E biensir, pou ena bann lezot Urban Terminal ki ankour, nou ena enn a Vacoas, ki pe fer par enn konsortium de Laxmanbhai. E donk la, mo aprann ki zot o nivo de design e ki sa osi pou al realize biento. E nou ena bann proze, biensir, pou enn urban terminal a Rose-Hill, a Quatre Bornes e evantielman, biensir, a Curepipe. Les mo remersie Lenn, sirtou le Premie Minis, Shri Narendra Modi, parski sa proze la, si nou pe reisi, avan tou, se biensir an grann parti avek le koudme, avek led de Lenn, e osi se gras avek Lenn osi ki nou pe kapav fer sa extansion de lalign de Rose-Hill pou al ziska Mahatma Gandhi Station a Réduit. E biensir, nou vizion, se ki nou kapav, touzour mo'nn dir, nou kontigne etann le network pou le metro. Sef gouvernman finn explike ki sertin proze bizin kontigne malgre konzonktir ekonomik difisil. Ena dimoun ti pe koz, kone, sakrifie bann proze de devlopman, ti pe dir lakoz nou, vremem, lakoz nou pe fer fas Covid, nou pe fer fas lager, lefe de lager de Likrenn. Alor, pe dir bizin aret sa bann proze de devlopman la, bizin sakrifie sa bann proze la. Le gouvernman, definitivman, an fonksion de bann devlopman, an fonksion de linpak de sa bann kriz la lor nou lekonomi, le gouvernman, biensir, pe revwar so plan de devlopman pou lavenir, parski nou bizin tenir an kont seki nou pe sibir. Me selman, ena bann devlopman ki nou pa kapav revwar. Pou de rezon. Ena enn rezon prinsipal, seki kouma le metro, proze la ete, se bann kontra ki'nn fini aloue sa. Donk, nou pa kapav al aster, nou dir nou pe gagn enn kriz, nou kas enn kontra, parski nou realize ki so konsekans pou ete. Anfin, se bann dimoun, fransman, ki mo dir ki pa pe reflesi. E dezieman, apre pou lavansman di pei, dan enn sitiasion de kriz, ena sertin bann proze ki nou bizin fer, parski nou le ki pei la kontigne devlope, nou le ki infrastriktir kontigne ameliore, e nou le ki kalite lavi dimoun osi ameliore. Donk, evidaman, ena enn sertin swa ki nou fer, e kot nou trouv bann proze ki bien propis pou amenn ankor plis investisman a lavenir, donk nou pou kontigne fer. Premie Minis finn par ayer kondann bann akt de vandalism ki finn ena dan Barkly. Les mo osi kondann bann akt de vandalism ki finn ena, parski nou trouve, sirtou a Barkly, ki manier ena bann, mo apel sa bann saboter, hein, bann dimoun, bann kriminel ki finn al andomaz bann lekipman, linfrastriktir de enn stasion ki'nn fek konstrir, ki modern, e bann domaz, seki mo aprann, li evalie, pa zis bann domaz an term de bann lekipman, et cetera, me bann lezot inplikasion finansier, li ariv apepre a 13 milion roupi. E sa 13 milion roupi la, se finalman, se lepep mem, tou dimoun ki pou bizin kontribie pou al fer sa bann reparasion la e pou met zisteman bann sistem adisionel pou kapav asir sekirite. Alor, mo dir lapopilasion, bizin kondann sa kalite azisman la. Ou kone nou, nou enn gouvernman ki pe konstrir, nou pe batir nou. Me malerezman, ena sertin dimoun pe anvi detrir. E sa bann dimoun la, nou kone ki ena bann politisien, sertin bann politisien ki pe mont zot latet, e ena sirtou osi lamafia, mafia de ladrog ki deryer sa bann kalite akt pou sabot nou lekonomi. Alor, evidaman, nou, nou pou pran tou bann dispozision neseser pou nou kontrekare zot, me selman lapopilasion bizin ziz zot e lapopilasion bizin trouve ki bann dimoun ki pe esey asir enn lavenir pou nou pei e bann dimoun ki pe oule met dezord e ki pe oule vir pei la anba lao. Bravo! Sa are dan lagar Quatre Bornes la ti marke par sa interaksion la des plus convivial ant Pravind Jugnauth e bann manm piblik. Sikse de proze. Bravo. Zot inn pran zot tiket? Boukou parmi zot pa pou peye la. E y compris moi aussi, hein, d'ailleurs. C'est formidable, formidable. Nou felisit Premie Minis pou sa proze la. E nou dimann ki al partou dan Moris. Nou bien kontan, nou gagn metro pou al ziska Phoenix. Nou espere nou al Curepipe, pou enn zoli traze, Curepipe Port-Louis. E nou espere nou kapav fer, enn zour nou kapav fer letour Moris. Nou bien kontan nou gagn metro, nou ti a kontan ki sa fer letour Moris e nou remersi le Premie Minis. Wi, wi. Bon promnad alor. Mersi boukou. Mersi. Ok. Mersi pou metro. Mersi. Mersi. Pravind, mersi, mo garson. Bondie pou beni twa tou bann ane. Beni nou pei. Beni nou pei. Korek? Bon, Premie Minis, bravo. Nou bizin. Ale, donk, enn zafer mo dir, mo pa le rat trin. Ale, bonn zourne, bonn zourne. Se ver 1 er lapremidi azordi ki traze komersial metro ant Quatre Bornes ek Phoenix inn rant an operasion. Ti ena enn sinkantenn pasaze dan metro pou sa premie vwayaz la. Christelle Lebras ti laba, reportaz. Nou dan stasion Phoenix. 13 er, nou pe asiste larive Metro Express. Se premie traze komersial depi Phoenix ziska Port-Louis, e Nathan se premie pasaze. Li finn vinn avek so papa pou sa gran moman la. Ce que j'aime avec le Metro Express, ça part hyper vite, comme je le pense maintenant. Je sens que le Metro Express, c'est quelque chose de magique pour moi. Je le ressens dans mon corps que c'est magique, que ça a quelque chose de très bien, à cause ça part vite, tu arrives à l'heure tous les jours au travail. Mo deza sorti a Curepipe. Vi ki mo pe kone ki trin pe sorti a Phoenix pou vini a Quatre Bornes, mo profite, mo fer enn ti vwayaz dedan par ce petit parcours-là. Je suis très, très contente de voyager par le métro aujourd'hui, entre Quatre Bornes et Phoenix. J'ai hâte que ça arrive jusqu'à Vacoas, parce que j'habite à Vacoas. Je suis contente, l'île Maurice, on va de l'avant, quoi. Je me rappelle quand j'étais à l'école à Rivière-du-Rempart, ça fait des années, eh ben, on n'avait pas trop le transport, on voyageait, on entrait dans charrette bœuf pour aller à l'école. Et aujourd'hui, je me retrouve dans le métro. Enn bonn soz pou nou, pou lavenir, pou bann zanfan, parski nou pe ale nou, me bann lezot ki pe vini, bann lezot nouvo zenerasion pe vini, kapav profite zot osi. Il était tellement excité depuis ce matin pour l'inauguration, il m'a dit de l'apporter. Et je trouve que c'est très bien pour le pays qu'on a un transport moderne et c'est le progrès. Mo res Trianon, me mo bien kontan. Mo pou travers semin, mo pou gagn metro. Ninport kote mo pou al bazar, mo pou al Port-Louis, mo pou fini gagn, mo bien kontan. Nou retrouv nou dan metro dan sa lapremidi dominikal avek boukou fami. Pli zenn pasazer, li ena zis 3 semenn. Li apel Tatiana. Bann dirizan Metro Express ti osi la. Depi Phoenix ziska Quatre Bornes, se mem angouman ki nou finn trouve dan metro. Bann dimoun ti pe montre zot fierte ki zot enn Morisien. Se enn fasilite, parski li enn konfor e dezieman, pa bizin al rod parking, nou ariv tre vit a nou lie de travay. Enn gran plezir, se bien, bel fasilite. Ena bel lavantaz, mwins fatige. Bien zoli, bien prop e nou al bien vit. Mon mari et moi, on est des frequent users, on prend tous les jours pour aller au bureau. Donc on voulait voir éventuellement où Phoenix ça s'arrête parce que nous, on est des pros métro depuis le départ, donc on est très contents que ça aille là. On espère, on attend impatiemment que ça va jusqu'à Curepipe. Mais c'est une expérience familiale, on profite de ce trajet. Premie Minis inn vini, inn bien fer boukou kiksoz pou nou, pou lepep, pou Moris. Pou Moris, inn bien fer pou metro osi parey, nou gagn fasilite transpor, ale, vini. Wi, mo gagn fasilite pou al lakaz, koumadir, bis, akoz bis transpor, koumadir, metro la pli vit. Traze la, li fer 6 minit selman depi Phoenix ziska Quatre Bornes, avek de stop, Trianon ek dan Saint-Jean, tarif li 35 roupi. Moris inn resevwar azordi enn kargezon plis ki 100 000 vaksin pediatrik Pfizer kont Covid-19. Se enn don depi Langleter. Ainsi, avek larive sa bann vaksin la, kanpagn vaksinasion pou bann zanfan ant 5 ek 11 an pou koumanse biento. Plizier pei kouma Lamerik, Langleter ek Kanada inn fini koumans fer vaksinasion zanfan. Ou pou gagn plis detay lor la 7h30 dan nou zournal an franse. E mo fer ou kone ki lemision Focus sa merkredi 11 me la pou akse lor vaksinasion kont Covid-19 pou bann zanfan ant 5 ek 11 an. Kifer li inportan pou ofer sa proteksion la a bann zanfan, kan ek kouma? Tou sa bann kestion la pou debat dan Focus apre linformasion 19h30. Avoy nou zot bann kestion lor 5944 6900. E konsernan sitiasion Covid-19 dan lemond, Lamerik inn fek depas 1 milion mor sa semenn la. Dan Lafrik disid, bann ka inn koumans ogmante avek plis ki 8000 nouvo ka ki'nn detekte yer, alor ki dan Lasinn ena plis restriksion saniter dan Shanghai pou esey kontrol propagasion COVID-19. Mo retrouv ou apre sa reklam la. Bann tansion ek bann evennman ki'nn arive dan Moris pandan so labsans dan pei ti parsielman finanse par larzan bann mafia ladrog. Deklarasion Premie Minis yer dan Trianon, Pravind Jugnauth inn reiter so langazman pou konbat sa fleo la. Li finn osi met an gard bann dimoun ki, selon li, pe rod destabiliz pei. Pravind Jugnauth ti invite doner yer dan selebrasion fet Eid ul-Fitr ki ti organize par Al Madina Society. Shezad Juman. Le vivre ensemble, li prese par tou bann relizion e nou bizin respekte bann krwayans de nou bann prosin, deklarasion Premie Minis a Trianon yer. Lor de bann selebrasion de lafet Eid ul-Fitr ki finn organize par lasosiasion Al Madina, Pravind Kumar Jugnauth finn met laksan lor lapratik de valer anseye par Lislam. Kan tou nou bann frer ek ser ki'nn fer karem, kouma inn dir taler la, li inportan ki nou souligne sa sakrifis ki'nn fer. Nou sakrifie nou de bann plezir. Nou ena enn abstinans. E sa, li montre ki manier, kouma enn individi, nou bizin kapav kontrol nou. E nou bizin kapav mont nou a enn nivo spiritiel ki fer nou progrese dan lavi, ki fer nou kapav fer fas a bann sitiasion kouma nou pe trouve la, bann sitiasion lepli difisil. Nou pe travay, me selman bien inportan ki lekonomi bizin relanse. Ou realize, les mo donn enn sif. Pandan period COVID, get ki'nn arive, sekter tourism. An 2019, nou ti akeyir 1.4 milion apepre touris. 2019. An 2021, nou'nn akeyir 180 000 touris. 180 000 selman, konpare 1.4 milion. Ou realize ki kantite reveni nou ti pe gagne avek 1.4 milion? Kan li tom a 180 000, ki kantite reveni inn degringole? Be la nou pe relanse. Nou'nn donn boukou sipor a sa sekter la, a bann travayer, pou pa perdi lanplwa. Kan tousala pe arive, fode pa nou al destabiliz nou pei. E fode pa sirtou ena dimoun koumans al bril kaotsou, al pran koktel Molotov pou al atak stasion de lapolis. Me mo'nn dir, mwa, fransman, mo bien kalm e mo touzour res kalm. Me pa pran lefe ki mo kalm kouma enn febles. Mo'nn dir sirtou, pa pran sa kouma enn febles. Parski lapolis, li la pou mintenir lord, lape dan pei. Le konba kont ladrog, li priorite de priorite, se seki sef gouvernman finn dir. 2005 a 2014, al gete komie ladrog finn sezi. Get enn kou depi 2014 ziska zordi, get sa bann sezi rekor ki pena la. Rekor! E ki pe arive? Bann mafia, zot rezervwar pe koumans diminie. Mo pa dir li'nn sek, me rezervwar la pe diminie, diminie boukou. Robine kan ouver, li koumans koul mwins. Me, evidaman, sa fer zot fristre. E ou trouve, seki'nn arive la resaman, bann sertenn dezord dan sertenn parti de nou pei, inn swazir, kan mo'nn an mision aletranze, monte par sertin politisien. Dayer, ou trouv sa skandale, sa, enn politisien. Li fer mem enn video, li dir, "Be mwa, mo'nn fer emet, la mo pou al fer koumsi emet ankor." E mo dir finanse osi an parti par larzan de la mafia de ladrog, pou al fer dezord. Ou trouv zordi ena dimoun pe resi gagn maye avek bann aminision, zis revolver, silvouple, dinamit. Pe rod dinamit Line Barracks. Be tousala, li interpel lapopilasion. Mwa, mo dir zot, nou pe fer nou travay. Sa bann dimoun la pa fer mwa gagn per. Mo tre konserne. Mo biensir, mo bizin dir ki nou pran sa kom enn priorite de priorite pou amenn sa konba la. Progre ki finn akonpli par gouvernman pou le bien-être de la population, size de diskision ant bann invite e Premie Minis a la fin de la sware. Tou moske san distinksion. San distinksion. Lapriyer le swar pas bien, le tarawih pas bien. E alhamdulillah, se extraordiner. Covid inn diminie bien. Vikaria apostolik dan Rodrig ena enn nouvo pret, Per Jean Rex Casimir inn et ordone dan katedral Sin Gabriel azordi. Sa nouvo pret la pou et atase ar parwas Brule. Ek deor dan Siberi, fe de fore dan rezion Krasnoyarsk, omwin 10 dimoun inn mor ek 19 inn blese akoz bann laflam inn ravaz bann santenn batiman dan bann vilaz. Bann gro labriz inn rann travay bann ponpie difisil, sinon lakoz sa bann insandi la, sa rezion la, li an eta dirzans. Nou get meteo aster la, previzion pou prosenn 24 er pou fer esansielman bo tan azordi aswar, sof inpe lapli lor bann versan ovan. Dime gramatin, letan pou vinn gradielman niaze avek bann gro lapli dan lest, lesid ek lor plato santral. Sa bann gro lapli la pou vinn frekant par laswit ek zot pou kapav inflians letan dan lenor, lwes ek lwes par moman. Pou ena divan depi lest anviron 20 kilomet par er, lamer pou for andeor brizan avek bann vag ziska 2 met 50 azordi aswar. Soley pou leve demin 6 er 29 ek li pou al dormi 17 er 43. Linformasion fini isi. Mersi pou latansion, madam, misie, bonn sware.